Hola, hola, ¿cómo están? Pero muy buenos días tengan todos ustedes, espero que se encuentren muy bien. Pues aquí saludándolos otro día más, gracias a Dios por permitirnos amanecer, disfrutar de este día. Recuerden que debemos de agradecer todos los días por las cositas más pequeñas y van a ver qué tan grande va a ser el cambio que van a sentir cuando uno agradece cada día, agradece por cada cosa que uno tiene. Y bueno, no necesariamente tiene que ser cosas materiales, pero uno debe de agradecer por la salud, por el amor, por la familia, por todo, muchachas, por todo. Y bueno, pues espero que este día sea maravilloso para todos ustedes, también para nosotros. Hey pretty baby, am I in your way? Cause you walked out so fast yesterday. No, I don't think you're here to stay. No, I don't think... Si me miran las pestañillas muy chinillas, bueno, les cuento que ayer me rizé las pestañas permanentes con... No sé si recuerdan que la otra vez les mostré que me había llegado un set de pestañas para rizar las pestañas permanentes. Y vean cómo me quedaron de chinitas. Muy pispiretas. Les quiero hacer un video en el otro canal y les quiero mostrar algunos tips. Yo les dejo saber por aquí cuándo se los voy a subir para que vayan y lo vean. Es muy interesante y podemos hacerlo nosotras mismas en la casa. Entonces ya van a ver. Y bueno, pues voy a estar abriendo aquí todas las ventanas del amor, las ventanas de la vida. Está el día súper hermoso. José está allá abajo, los niños también, me parece. Él anda preparando desayuno, me dijo que hoy va a preparar el desayuno. Y bueno, le gusta como los domingos hacernos el desayuno. Así que bueno, abro estas ventanas. Ay, hasta me encandila. ¿Y cómo han estado? Cuéntenme. Oigan, les cuento que hoy vamos a ir a que nos pongan la vacuna. También a los niños vamos a ir los 4. Y vamos a ir ahí a la CVS. Vamos a ir ahí a la CVS. Ahí nos van a poner la vacuna. Y es que en esa CVS les ponen la vacuna de una vez a los niños. Así que vamos a ir ahí. Y bueno, pues ya les dejo saber a ver qué tal nos va. Qué precioso está el día de hoy. Si escuchan allá abajo que se oye como las películas así como de antes, le digo a José que es un alma vieja porque a él le encantan esas películas. Bueno, a mí también me gustan muchísimo las películas de Capulina, la de la India María. Me encantan esas películas, ustedes no saben, yo las puedo ver y no me aburren. Pero a él le encantan las de Antonio Aguilar, las de Vicente Fernández. Y a mí las de Vicente Fernández casi no me gustan porque siempre termina él muriéndose. Entonces como que no hay un final feliz, por eso no me gustan. Entonces esas no, casi no, pues la veré si él la está viendo, pero no es de que me gusten. Pero me encantan, les digo, me encantan las de Capulina, me encantan las de la India María. ¿Cuáles otras? Me gustan, pues muchísimas películas así viejitas. Pero a José le encantan las de Antonio Aguilar, le fascinan. Oigan, hoy les quiero leer el devocionario. Este es el librito, les digo que... Siempre les digo en los videos que lo compré en Amazon y que abajo en la cajita siempre les dejo el enlace. Ok, se los voy a leer. Dice así, si a veces me atoro, muchachas, es porque como que me enredo, no sé si ver acá o ver acá, ¿ok? Entonces se los voy a leer, dice: recibe mi paz. Es mi regalo permanente para ti. La mejor forma de recibir este don es permanecer en silencio en mi presencia, confiándome cada una de las áreas de tu vida. La quietud y la confianza llegan más lejos de lo que te puedes imaginar. No solo en relación contigo, sino en relación con la tierra y el cielo. Cuando decides confiar en mí en alguna área dada, estás dejando ese problema o a esa persona a mi cuidado.
Pasar tiempo a solas conmigo puede implicar una disciplina dura porque va contra la adicción a la actividad de esta era. Puedes aparecer como que no estás haciendo nada, pero en realidad estás participando en batallas que se libran dentro del reino espiritual. Y peleando no con armas humanas, sino con armas espirituales que tienen poder para destruir las fortalezas del mal. Vivir cerca de mí es una defensa segura contra el mal. Dice Juan, punto 27, Isaías 30:15 y Corintios 10:4. No sé si así se diga, pero bueno, es lo que está abajo, porque a veces me dicen, Angie, dinos dónde se encuentran ubicadas las palabras, pero bueno, ahí están. No sé mucho, pero yo les comparto lo que yo leo. Que va a leer el versículo de hoy del pan de vida. A ver qué dice. Porque el Hijo del Hombre vino a buscar y a salvar lo que habría perdido. Porque el Hijo del Hombre vino a buscar y a salvar lo que había perdido. Qué bonito. Bueno, aquí ya vamos a desayunar. Vean qué rico desayuno nos preparó José. Gracias, Bey, por tu desayuno tan riquísimo. Y bueno, aprovecho, acá está el plato de Angie, nomás que se está lavando las manos. Y bueno, ahora sí, a comer. Voy a pintar mi cajita donde vienen las tarjetitas de los versículos, porque vean, se me quemó, lo pusieron al lado del comal y que se quema. Así que le voy a dar una pintadita para pues que no se vea eso tan feo. Aquí ya tengo la pintura y tengo la brochita. A ver qué tal queda. Muchachas, recuerdan que lo compré en la tienda de segunda. Y yo dije, yo pensaba que era para el incienso porque venía con otra cosita aquí y un platito abajo. Yo dije, bueno, es para el incienso, pero no, muchachas, es para los ajos. Yo no sabía que era para poner ajos ahí. Pero vean, parece un jarroncito. Cuando le quité la cosita, ahorita se las enseño. Y le puse la tapaderita, dije, ay, parece un jarroncito con orejas. Y dije, lo voy a pintar. Y luego, bueno, una de ustedes me dijo, Angie, ese no es para el incienso, es para los ajos. Y dije, bueno, yo no sabía. Pero bueno, gracias a ustedes que siempre me dicen las cosas a veces cuando yo no sé. Gracias, muchachas, porque si no me dicen, yo ni cuenta me doy, la verdad. Y bueno, a ver cómo me queda. Ya pinté ya nomás que se seque. Y vean qué bonito color se ve ¿verdad? Es vean, es es el mate. Es como como un café dorado, dice. Vean, muchachas, ahora sí quedaron bien. Ya no se mira tan mal, ¿verdad? Y vean las tarjetitas. Les digo que este es un regalo de una suscriptora que me hizo hace ya 2 años y lo sigo conservando. Son los versículos, están en inglés y están en español. Son unas tarjetitas para ponerlas en tu mesa, y antes de los alimentos toma el miembro de la familia, y así el día siguiente pues el otro, y así. Como ven, qué bonito dice: vengan a mí todos ustedes que están cansados y agobiados, y yo les daré descanso. Y ahí dice Mateo 11:28. Vean. Y bueno, lo sigo conservando. Y bueno, así quedó. Y vean cómo quedó el jarrito para los ajos. Quedó así de bonito, vean. Parece un jarroncito chiquitito, de esos que están mucho en tendencia. Y me voy a dar una manita de gato, o el zarpazo, el zarpazo del tigre, porque traigo unos pelos, qué barbaridad. Bueno,
pues manos a la obra. Me voy a poner mi protector para el calor. Ahí está. Mientras dejo que se orille un poco. Bueno, ya me ando aquí dando una maquilladita. Nos vamos a salir ahorita con los niños a ver a dónde vamos. Quizás vamos a ir a comer a algún lugar, porque pues ya tenemos mucho tiempo que no salimos así como a comer a algún lugar o algo. Así que ya merecemos una salidita. Y bueno, estoy haciendo algo muy sencillito. Me voy a poner rímel para que no se me vea el ojo tan pelón. Poner un labial clarito, no tan oscuro, porque voy a traer la mascarilla de igual forma. Ya saben que luego se hace medio feillito. Ni encuentro mi labial que siempre me pongo. A ver, déjenlo. Bueno, muchachas, ya me cambié, me puse esta blusita sencillita de Shein. Aquí les voy a dejar mi código de descuento por si ustedes quisieran ordenar algo. Bueno, ahí les descuentan un dinerito. Y un pantalón de mezclilla y unos zapatitos. ¡Ay! Las pestañas se pegaron en la cámara. Y bueno, me voy a poner perfumito. Me voy a poner del perfume que me regalaron los niños. A ver, déjenme lo saco. Este es el que me regalaron los niños el día de mi cumpleaños. Entonces vamos a ponernos. Dicen que uno se debe de poner. Ay, ay, aventó puños. Ay, qué rico huele. Huele así suave. Así como les diré. A mí me gustan que sean suaves, que huelan, que sean un poco florales, pero que no sean empalagosos. No sé cómo explicarles. Y que no sean muy fuertes, porque los que son muy fuertes me marean y ando toda loca. Pero bueno, ya estoy lista. Ahora sí, vámonos. Y le van a poner la vacuna a Peque. Left. ¿Están listos? Oh, ya listo. ¿Te dolió? No. A ver, Angie. Mira qué rápido le hace. Sana. Es un piquete, mira. Mira, vete más para acá. No tienes ni ver. Rápido, mira, ¿ves? La segunda dólar. A ver, ve. ¿Yo? Ay. ¿Yo? Sí. Thank you. Wait for that to dry. Figure out this pin. Good to go. Chin. Te toca, ya te grabo. Alright. Madre santa. And last one to go. Alright. Can't see anything. Just get this back. Alright, so give it a sting. All done. Alright, you guys are good to go. Thank you for waiting. Oh, thank you. Bueno, ya nos pusieron la vacuna. Yo ando un poco mareada. Ando un poco mareada después de que me pusieron la vacuna. A José dice que él no siente nada. ¿Tú sientes algo? No, nada, yo soy la única defectuosa. Vamos a comer aquí a Olive Garden. Acá vengo con la chaparrita. Ay, y ya estoy igual. Vamos. Bueno, ya estamos aquí esperando que nos traigan nuestra comida. Ay, mijo, traes aquí una borra. Ahí, quítatelo, así un pedacito. No, todavía no.
arriba, arriba, ahí. Usa tu teléfono de espejo. Ahí ya. No lo ves, échalo abajo en el piso. Es como del suéter o algo. No te lo acabes. Y bueno, nosotros aquí esperando. Acá está José, vean qué guapo, bien peinadito, parece un niño bueno. Soy un niño bueno. Soy un niño bueno. El bebé ya nos trajeron una sopita y panecito. Toda la sopa y ensalada que quieran les traen aquí. Vean el platillo de José, qué rico se ve. El de Angie, provecho, el de Peque. Deja probar el steak. Y el mío, vean nada más qué delicia. Ay, mi tenedor. Muchachas, aquí llegamos hace rato aquí a la casa, nada más que no aguanto el brazo, me duele bien feo por la vacuna. Nada más a mí, a José no, ni a Peque ni a Angie les duele, nada más a mí. Pero aquí está Teddy y acá está Princess. Y bueno, vamos a ver una película. Los niños ahí están. José está en el baño y la televisión está en pausa. Vean, vamos a hacer un cuenco, a usar un cuenco tibetano. Vamos a hacer sonidos relajantes. Oh, ¿cuál es? Es este, ¿verdad? Mira, ese también, pero hace el sonido más hueco, mira. ¿Ves? A ver. ¿Y ve? Mira el mío allí. Uy, qué bonito se oye este. Se escucha de terror. A ver, préstame ese garrote. Es una baqueta. Ve. Mira, Peque. El de papá se ve mucho. Mira, Es dale, que ve. soy cabrón. Yo lo estaba. Ese es el mío. No, es que lo presté. Ups. Oye, ¿qué pasó? No, eso no sirve entonces esto. Sí sirve. Dámelo, toma tu baqueta. Ya, pongan la movie. Ya se enojó. Mira, para que veas. Ya se enojó, que no sirvió. Papá ya se enojó porque no le sirvió de nuevo. Estos sonidos son relajantes, te ayudan a quitar el estrés. Tatis, ¿me traes una agüita de horchata, please? Ahí ponlo para que los Mira, grabes. Peque. Oye, él me hace un sonido bien bonito. Teddy, se supone que con eso te tienes que relajar, niño. Ya aplástate.
Lo tienes así. Lo debes de agarrar con esos 4 dedos y lo detienes. A la baquetita la vas a agarrar como un lápiz. Le das 1 y no lo despegas. A ver, vamos a ver si aprendiste. Quiero intentarlo con esto. ¿Se lo agarro? Dale, dale. No te saque el sonido. Con este no se puede. Mira, va así. Le das y lo pegas exactamente. Sí, pero tiene que ser aquí arriba de esto. O de Mira. dónde Mira, tiene aquí, que... mira. Así, mira.